bacunge neza Bernice kandi Bernice ntunde kwisuzuguza wezaniyo telefone y'abandi uraba uyihe nk'umuntu nyene guta quelque part yizwe ko baciye bayitora nk'ahantu uraba ahantu yiteje ucu naho wabwira radio tone cugenda hagiye uyitoro ucerekana ko wayitoye nk'ahantu nkikiziga batoye hano ku barabara satbi niyo mutuma ngwa mu gifone mugabo Bernice nawe nyene ni muri legend kazi nkujyanya ebana barakwereka neza n'ukuntu yayitoye uze kurondera ka video bro barakwereka neza ukuntu yayitoye ashareshira amabere mbo sinzi namba yari yiwe azobivugisha ukuri yamba ari telefone yari yashize imbere mugabo biri kurabiraba neza radio ebana telefone muri Bernice kandi bica bikurikira n'umuryango wose ebana na satura amabafu ebana nawe nyine bicaye mu kwega namba satura amabafu rero yambwiye ati bana akagotwa gatoya ipamera ebana ucukubita akantu ico bitwa mukono wa jasho ujya ni mukono wa jasho mwana abana bo mukanyosha reka kandi bafyina kirese nkari noji imana yani legend ani yavuze ko muri legend adapfa vyati muri legend natinya gutera muri legend ntiyishura n'inzu muri legend ebana bari legend nyene muri legend ntagura n'inzoga muri legend ebana arapapura yo nagatwara ko iri noji hajya iki yo nakajana arazi inde inoji atwari kiri noji none izo fane muri ko muravuga legend yaravyivugiye yavuze legend bugiye yashaze hajya legend yashase kuvuga nirya nyene legend ntatinya arazi ntatinya cyane mugabo kurundi ruhande This one to everybody, and my name is Radio. This is Lloyd TV in the place. You know what it is. Yes, I'm Mr. Radio. I'm back again. Yes, nagatsero. Hamda kubwira vyishi muri entertainment. Hamda kuzanira aba hit maker. Kuri micro ya Lloyd TV. Already easy gentlemen. Kora subscribe kuri Rena kugira ngo uzurabona professional interview, uzurabona update news. Kuri kamera ikomena airfet carf. Ni watuma image igushikira imeze fresh sana. Ni watuma sound uyumva imeze neza cyane. Ugeze muri cya kiganiro tubabwiza ukurisho cya kiganiro okigwa akajokeza ako kumenya makuru y'abastar ko kumenya makuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu ubibayeho gute. My name is Radio, this is Lloyd TV in the place. You know what it is. Ugeze uno musi rero turi kuri Jadedi Pepe novuga yuko twagiye kunywa kafana ariko cyambona umwe mu baririmbyi w'abantu ndavuga yuko yakoze umuziki kera ati byinshi ku muziki ariko rero cyatuma ndamurondera nifuza kuyaga nawe yari mu kirori cya TheBen ni kirori novuga yuko cyabonetsemo utunenge twishi hariko haravugwa aya ntari ndavuga ati rero nka Lloyd TV kuri update news zacu turamwegera tuyage nawe atubwire byinshi vyabaye mu kirori cya TheBen kuko hari benshi bataratahura bega kwa TheBen byagenze gute. Sasa ndavuga ati reka ndamwegere is my brother n'umugenzi wanje ntabyo ndamusaba ariko ndazi yuko araza ko mu kiganiro bya nkabikunda kuko n'umujama wanje. Ndavuga ati cameraman asa kamera nkwereke cyo twikorera cameraman tugende ndazi ntashaka kutwima ikiganiro audisi tubabwiza kuri show turayaga byinshi tumenye mpega kwa TheBen yabibonye gute byari bimeze gute. Reskiri bakuzi wa Lloyd TV audisi bakuzi wa Lloyd TV nkuko nabikubwiye turi kuri Jadedi Pepe niho twabonye umwe mu baririmbyi novuga yuko bakoze umuziki kera abazi byinshi ku muziki ariko rero yari mu kirori cya TheBen hari byinshi byabaye mu kirori cya TheBen nifuza ko tuyaga nk'umuntu yari ahari kugira ngo abakozi ba Lloyd TV muze kumenya mbega ikirori cya TheBen ibitagenze neza nibihe mbega amakosa yabaye ku baririmbyi b'abarundi haba kuri Big FIZZO kuri Satbi byagenze gute. Reskiri ndazi nakiganira nyima abakozi ba Lloyd TV this is my brother. Let's go cameraman Reskiri. Oyo Commander J oyo bakuzi ba Lloyd TV ndibaza urayibona ni Commander J novuga yuko ari kuri stage numwe mu baririmbyi b'abantu novuga yuko azi umuziki ariko ndashaka ko tuyaga byinshi nk'umuntu yari mu kirori cya TheBen ndafise amwe mu makuru ambwira yuko yari mu kirori kwa TheBen. Yo what's up Commander J take mic gatoya brother tugani vipi sasa brother ariko mwe mwabaye gute bro
kuko fresh lakini umuntu aricari ariturije aje kujya yiwe mugahoraba ndayibona kabisa ko Wallahi TV ariko aranywa akantu kiwe ariko I'm sorry sana brother kuba ndakubise surprise ariko nk'umuririmbyi w'umurundi novuga yuko uzi byinshi ku muziki navuze ati ko ndamubonye akaba ari n'umukire kwa TheBen gira vraiment man I'm so sorry brother narubwo ushobora kubona nk'ubu nibere ngaha naje kwirira yanje uraje uraturumbutse iki bamurondeye nimero zacu rasta sasa brother ndamurondeye nimero zacu kugira ngo mwebwe iyo muri ko murashaka nk'ibintu by'ibiganiro canke tubaha ibiganiro mukaturondera braza mukadutelefona mukatubwira ati biki nk'uburaba nibere ngaha ndatuje bro nk'ubonye nza kuba ndi kumwe n'igihabara ko mfise umugore I'm sorry sana iyo uri kumwe n'umuhabara nibyo wanambwiye hari anya sinzi nange nuje aya ariko mba ndabizi man iyo aburi kumwe n'iboro sinari kuza man Roy nawe wize kweli ariko yaburi kumwe n'iboro sinari kuza brother I'm so sorry ariko je ndakwenda avuga ati nk'umuntu wari mukure kwa TheBen ko je narakubonye mu show kwa TheBen navuze ati ukabuzi n'umuziki no muri ibyo navuga yuko azi umuziki haba music live arakubita navuze ati ko ndamubonye rero irifu ko tuyaga byinshi brother I'm so sorry bro ndaga toa bakoze Wallahi TV nibazi yuko aza kutukiganira avuga ati is my brother ariko ndashaka ko tuyaga byinshi nk'umuntu yageze mu kwa TheBen akabazi n'umuziki ndashaka ko tuyaga byinshi ku muziki tuyagene kure cya TheBen hari bitagenze neza biko ravugisha abantu amajambo hirya no hino iphone ya TheBen marango yarabuze iphone ya TheBen yabuze TheBen yaciye na ba Sadbi na ba Bernice na ba Rinoji na ba Big Farias hari bariko baravuga mu majambo iphone ngo Sadbi marango Rinoji ariko tuzaza kumenya byinshi niyo mpamvu shaka ko tuyaga umuntu yari mu kirori hari byinshi yabonye yifuza kuwe umenya sasa brother taka dufanye emission I'm sorry kubana ku surprise kuko navuze ati ntancika turayaga mbwire byinshi yabonye mu cya TheBen utanipa hela tutaongea bro utanipa hela yega mwe muragenda mukaza mu ibintu mu postinga ku ma Facebook ku ma YouTube mukiyorera inoti ugasanga mugabo ntitwe nk'ubusha twungukira hi una kitu baba uzokumira mwiki gisagara cha Bujumbura uzokumira mwiki gisagara cha Bujumbura tumuba nk'umuye msarona nk'ubibiye musi byose byaravyibushe ibiki ibiye musi byose byaravyibushe ibiye byavyibushe zo turaba byantuze ibi promoter byose era kuri ba Simbizi bafise indazigereza hari bantuze ba mi pro indazigereza hari mugore bamwe mutera mwumva ndahiye ko atuguma twiruka bra unajua nkunda ku surprise nk'umwe kuvuye mu mvuye mbare sana nuziko tubazane update news buri gihe tuba twazirondeye kandi watera aguru nk'ubu bana fo oya pana maguru Loy TV tu ngoma nzobaha akaduga nahise n'umuzamura basi ukaduti ukavuga ati kamanda ni azime gari ju ega muzokumira mwigisagara nyiri zuba ryo ngahebo sasa umeze fresh lakini yeah jeze poa bro kubona kabisa uri kurigira fresh man bana je ni fresh mbo nibereye aha mbo hari umuntu ndindiriye nyene ngaha ndavuga ati reka ndindiriye ngaha kugira ngo nyene nifate naka breakfast ngaha nyene kuri Jardin Pepper ndabibona kabisa ariko rero brother ndashaka ko tuyaga gatoya nk'umuntu uzi byinshi ku muziki nk'umuntu wari mu kirori cya TheBen akaba ari kirori kiriko kiravugwamwe ibintu byinshi ama insolite menshi ndashaka ko tuyaga tumenye byinshi brother abana shaka dukora akayimisho gatoya I'm so sorry kandi kubana ku surprise don't worry bro mini rasta ya Rastafari rasta namwe mu muri ko murarondera ebana ubugarimani ndoyiva nende yakubwiye ko nari hariya mu kirori ebana je narakubonye bro nakubonye mu show ndavuga ati sasa nimba nitsimvye na si bya bindi bwo bukamera bwanyu buza buduhita twaje kwirira yaje I don't like ebana kabisa ariko bakoze Wallahi TV dushadundule location gatoya brother welcome brother kugira tuyage byinshi yes bakoze Wallahi TV urana rero twamaze kugira aho dukore ikiganiro kugira tuyage byinshi na Kamanda J umwe mu bavuga yuko bazi umuziki namubonye ahantu ari karanywera kamwe ndavuga ati iri foko tuyage kugira ngo tuyage byinshi yari mu kirori cya TheBen yasanzwe azi n'umuziki hari utunenge yabonye muri concert ndavuga ati rero eban muri tubabwiza ukuri show tuzoza kuyaga nawe Kamanda take mic brother. Yeah, thank you. Go fresh lakini. Ibara. Kandi I'm so sorry kubana ku surprise brother. Oya jeni bisanzwe. Unaona man. Sometimes tuze turiyumvira man. Tukora ibintu twiyumvira n'umuzoza musanga mwakoze ibintu byiza ibana byo kugwego go hejuru wanelefonye twapanze fresh content nta kibazo twayivuganye po mugo nk'ubu surprise vraiment no. Ibana I'm so sorry brother. You know? Na so door. Uko fresh lakini. Niko poa. Unapendeza sana brother, you know.
najua marasta bwana makuru y'imisi brother twerukana zamani sana yavuze kwa kwera huko mba niko ndirukanka na live nyene muko namwe kuba mwirukanka natwe ngo twiruka bwana kama kawa brother sasa ibuja flavor nayo wanaje brother buja flavor buja flavor nyene ni buja flavor nyene none yuko buja flavor ivanye n'ukuntu yagiye irapfa ukuntu ntubona yuko usanga hagenda haba n'ibintu bimwe bimwe ugasanga bamwe bazinga ugasanga nk'abaririmbyi bacu bariko bagiriza amatelefone bariko bagiriza barabonye ko dukenye adi barawe ko dukenye ibyo turaza kubigaruka ko mu kanya gatoya ariko ndashaka kubwire brother mbega numwe mu baririmbyi b'abantu bavuga yuko yakonye indirimbo na ba Steven Sogo right mbega uravye umuziki wa kijya gihe n'uno munsi ubona bitaniye brother kiriya gihe hari fresh man kiriya gihe hari fresh twe twarakubita amashow twararonka ama opportunity yo kugenda ahantu hamwe na hamwe ugasanga amashira hamwe iki bariko baraduha inoti man badutera ubucere bukwiye mugabo ubonye ugasanga na karaoke ya mahera ya kera twakorera n'ubu niwe n'abandi bakorera niyo mpamvu ubona Jensa nk'utabirimo nyene usanga nibereye mu bindi bimwe nyene bimbeshejeho bro urumva impamvu byatumye uhagarika then wihaga pause gatoya ni kibazo cha money buja flavor nta maheri iri nta maheri irimo nta maheri irimo man no man irimo kweli nta maheri irimo ama ibivuga ko abari biraba sana uzogendura biraba mu biteramo uzosanga habayemo ibiteramo birimo abastari bacu n'abastari beza bazi kuririmba mugabo sinzi handi hantu bipfira ugasanga nta noti kabisa nta modoka nziza bafise nta mazu ashining usanga kandi byembwe dutegerezwa kubamwe kwisi uciye kuyisi tubase nk'uru etage nk'ikiriri cyangwa ihihe cyangwa hariho hose cyangwa ugura imodoka igezweho phone igezweho uvuga ngo waraciye ngo kuyisi ngura umustar ngo kaze ngo byatari bya bindi bya Christophe Matata barimba amahiti yatari ugasanga n'abategetse barayumva bacanjwa miss bapfuye nk'indagara ibona itara kabisa ati bafugura amafone agezweho habasani ati binjize money man bego wana habari kugira ngo abasani b'abarundi bagura imodoka zigezweho nkuko twabivuga batunga amafone ahenze aba batipe mugihe tubona ko bakora ama concert aba batipe borganize ibiteramo nubona yuko bagenda bakizanira abanyarwanda bakizanira abatanzania bakaza bakabakubita inoti nyinshi hagira n'umustar wacu ugasanga nta n'amafaranga bariko baramuha nta mafaranga kwiye ariko baramuha noneho umva erega iphone igura amafaranga arasta bro imodoka zigura amafaranga right now umugabo hariho n'abantu baba novuga ko ari abantu bakunda igihugu n'abarimwo n'abastari bacu ugasanga numugwiza tunga nkaziranosa arikundiye nka mutima nka rwa mutima canka arikundiye nka Fariyaza mukubisa imodoka izimvye arayimugaba ivyo vyamabiba mani zya modoka zose ubona ba Bruce Melody sizo bigurira hariho amashira hamwe hari amanuze hariho ama societe amamwe bajya ba Diamond barabagurira ugasanga mu nzi wabo bose ebana ni Pepsi bamugure nk'iki TV gipima nka 90 pouce no ebana ugasanga ni Pepsi yakimushiriye hajya frigo mu nzu ni Pepsi yamushiriye hajya ugasanga ikebu yiwe ni Pepsi yamushiriye hajya ishaka kukogwa mu mantuze nko muri garage ifise ikibazo ni Pepsi yishura ugasanga ariko nkaha wapi royi wapi ariko je hari kintu waruvuze ati abarugareza ama concert ngo bazana abanyamahanga ariko rero hari kintu abantu benshi bakunze kuvuga bakavuga ati kumbure umuntu ari ngaha kugira tumire umunyamahanga arabanza karambega umurundi ninamushiramwe ya mafaranga mugihe tubona abaririmbyi benshi baguma bayerera then babarundi ari byo benshi bidoga avuga ati ntago ushobora gufata umuririmbyi abantu benshi baguma babona agiye kuri beach aramubona asoza hano naho zona bakubitana mbega ninamushiramwe imiliyoni 100 nzozigaruza mbega ntubona ko ariyo mpamvu ituma abantu boruganiza ibiteramo bahitamo kuzana abanyamahanga kugira ngo basi bazoze mu kirori kugira barabu umuririmbyi batari bwabone mbo urabona ikivuze benshi kawaida ubunye ibintu bose babigize deal man urumva nabo baba bari mu kazi okay kirumvikana ku ruhande rumwe nka DJ Pole nashobora gushora mutayi we mu bintu abona atazokunguka mugabo nakubwiye kuva kare hari ikintu cyitwa patriotism patriotero ni gute nuko ushobora gukunda ikintu kagiteza imbere wanashaka
wanashaka bibaye ngongo ugahomba ukanahomba mugabo ukerekana yuko umuntu wamutegeje imbere uriko uradandaza nk'ikintu nk'ikintu kigura 5,000 je nkagukubita 20 man nkagutera 20 kandi nzi ko igura 5,000 hariho naho kigura 3,000 nkagutera 20 kintu kigura 100,000 nkagukubita 150 bivanye n'umufuka wanje man kabisa Commander J nanuvuga ko uri no mu bantu bazi umuziki then washoboye kugera mu kiro cha TheBen ahabereye isho ya TheBen havugwa ibintu byinshi ibintu abiriya ariko ndashaka ko tuvyinjiramo neza nk'umuntu wari uhari kandi uzi umuziki ndashaka ko bro je kushoni hiboni n'izindi kuzamva abantu bashaka kuba international ngo mu DJ ashaka kuba mu international ngo umusani ngo ashaka kuba mu international ngo mu MC ngo ashaka kuba international kandi mudakora ibintu biri internationale man je narabonye ibyo nyene brother niyo mpamvu navuze ati abantu zogenda urabe nk'ubu video basi namba wabonye kandi ndagusabye mu igani Roy zondere burya ubu video ngiye kubabwira tuzodushire mu kiganiro niho uzoca ubona ko tuba tuzi umuziki naho natwe tutari ndani cyane ko twe turakurikirana umuziki sana turaba abastari bari ku rwego international nk'aba Harmonize ba Diamond Platinum aba Bruce Melody Rom ingene usanga babigenza n'aba MC babo iyo bagomba kwinjira kuri stage warabonye ukuntu MC yahamagaye Satibi kwanza cyangwa warabonye ukuntu yahamagaye Fariaz warabonye ukuntu yahamagaye Mona Award warabonye ukuntu yahamagaye Dr Cloud man Dr Cloud yubahwe sana wagwana Dr Cloud ankala yubahwe sana yubahwe gute brother ibaze nk'umu MC agahagarara imbere y'abantu nambare kubera nyene cha mi progiske cyaravyibusha urudarugereza hari yanya menga no mugwiza tunga nakese bimunabisigaye umunanira no ku ebana ni sauti bro uno musi kuyu musi Karume satbisa tura mabafre no akabari ngaha nimukomera amashi aho menga ni anniversaire bro Satibi na cyaraduka pole ngo Satibi ngo yambariye ngo miliyoni bya bindi bya ngo miliyoni ngo yambariye ngo hama ngo yambari ibiki Satibi na afata microphone ngo wapi ngo arababesha aho uharacecese nkuko ubona ngaha cicisi nkuko ubona ngaha twe hacicisi why zuraba izindi concert z'abana nariko ndakubwira wanashaka kugenda no ngaho Kampala ba ntuze ba Chameleone ba Jose Chameleone bane uramuhamagara man uzorabe man byabaye ku ruhande amakosa yabaye ku mpande zose turaza kuzigaruka ko izo mpamvu niyo mpamvu naguhamagaye nk'umuntu wagiye muri shop bro impande zabaye ku mpande zose amakosa MC kwanza ategerezwa guhamagara ubwa mbere na mbere ategerezwa guhamagara umustar ebana yatanguye gushusha abantu yashuhije public aho rero abantu muri yabahabuye byahata yabashize muri mudu waragiye Gitega urabujya mu MC ntuze yari yajazananye nawe Bruce Melody warabonye yuko MC wabandi bose yari Sadi mugabo mu nyuma Bruce Melody kubera man baje baraza umuziki baramaze gutembera baramaze kugenda mu bandi bantu nabo nyene babahabura babastari babarengeye bakabona ati how bikogwa then ni biya twokora urumva bro warabonye ukuntu yaciye ashanje ubwo nyene umu MC byose bica birahinduka kwereka atavuze Sadika bari we amu MC barongera mu Nyarwanda ugiye abikoze yo what up man amashamashe hejuru amatoroshi ibiki today I introducing my brother best musician Bruce Melody music gakijamwo bro bakashena byatari adugira kuri stage nyene bana akubita ingoma ya mbere ya kabiri ya gatatu aza kuramutsa abantu ari nko ku ngoma ya kane wallahi ndakurahi kabisa ari nko ku ngoma ya kane ni hacabanza gatuza ariko araruhuka ariko ari hanagura intuguta akabanza akabaramutsa abantu mugabo amaze gukubita nk'isonga nkazine cyangwa zitatu zihabura mugabo usanga Satibi aciye aje imbere je niho nayo nibereye Satibi aciye aje imbere aravuga amajambo nk'uri nyene muri anniversaire aje kuvuga amajambo mbere cyakubita n'akaririmbo ka TheBen ka kera agakubita chorus acara manuka kwe urumva ariko sikujya byakabaye bigibiga warabonye Ankara rero ukuntu yaduye
tunturu tuntutunturu tuntutuntu aho nya aba instrumentist n'amagoro gwababwiye bakoni bashize mu nyene bari muri beat tunturu Dr. Kradara hagukunda reka kumva ivyo bavuga abo bose nabakunda kiracanga musha stage man niwe muntu navuze ati respect sa kandi azina na TheBen hekanu yarakabonye ahubwo na TheBen man yawe harageze igihatakara kubera iyo uri kumwe n'abantu iyo uri kumwe n'impumyi nawe usanga umwanya muri kuratsitara bro iyo uri kumwe n'impumyi nawe usanga uri kuratsitara wacise nkazo kubera zigenda zirahuhisha heka na TheBen TheBen nawe yejo walai TheBen nawe nyene baramuhamagaye agenda n'umuntu urya mutemu wiwe imbere ibana hakuduga nyene yashushe cyane aduga nk'uwahoze ariko arabaramutsa agira iki Jena bijya byifone kwanza bazureke brad ibyo byifone turabigarukako ariko ndashaka bazumbwire bega Big Farious nawe yuriye kuri stage gute nk'umuntu wari uhari man Big Farious ibyo musinye kataririmba nuko nyene naciye ngenda harageze umwanya cindigira nyene kujya kunye mbandi kumwe n'abajama yene twatushaka mu ruhande rumwe bro izikya shows aba TheBen zari shows zisanzwe ni karaoke muzindi ni karaoke muzindi ngakuja tuja muri karaoke umuntu agakubita song ya TheBen akubita song ya Bob Marley niki igasi show ya hatari umuntu ashobora kuvuga ngo ariko ngo arasamarira ko byatari niyo mba nibereye hajya jusanga nibereye quelque part nibereye mu bintu byiwanje ibintu nk'ibyo ariko ni shows zisanzwe sana FIZZO umunsi wa mbere yaririmbye show ya kabiri ya FIZZO atuje kuri stage ego show ya kabiri none ntiyarejo ejo FIZZO niyo kuri stage niho FIZZO ataririmbe ariko rero nk'umuntu wari uhari ndashaka umbwire amwe mu makosa wabonye mu kiro cya TheBen udatiye hirya no hino ikiganiro cyitwa tubabwiza ukuri show ndashaka uvuge amwe mu makosa wabonye haba ku ruhande rwo bari by'abarundi haba ku ruhande rw'aba MC bandavuga ba Amipro kuko Amipro niwe yari umu MC matya giteramo haba makosa yabonetse kuri stage haba makosa yabonetse kuri TheBen wa MC we nta Mipro arondere neza umupeti yo kwa entraîner ku buryo bwazo vuga ati je kwi narasohoye ariko pani misyo so amwe mu bintu byihatiramwe byarakunaniye bigenda bikumbitera bikunanira uko ndi ku ruhande rw'umwemsi nta MC aracangamuka nawe ameze nk'umunyamuziki ibaye ngombwa agasimba ibaye ngombwa agakura n'ishate abana agashusha abantu arase Amipro nabiye bakabishobora ubona Amipro tuvugisha ukuri zo turavugishwa ubona bro je ndakunda aba promoter bavugisha ukuri kandi badatinya nta Amipro navyagishoboye mbo ku ruhande rwa urundi ruhande naho kw'abasani kosa ryabaye je niyumvira ko Impanvu Farious atuba yararirimbye man mugani attention nayo bijya mugani bumwe ibisari hagarara urabona aragiye arafata amatike y'indege akagenda hanze akagira iki atunze umuryango kandi umuryango munini wa Bantu Boy agira iki urumva hari gihe yahagarara akavuga ati je batampaye n'irare twavuganye Jese n'ibyagasuzuguro je amatwa asumira nuko numvise batabahaye amafaranga yabo ariko TheBen wibuke yuko ava mu Rwanda yarayariye kera ujya yahawe kera ujya yaje umufungo yarawuriye none gute ubwo bashyize ngaha anya batabakwiriza urumva ngira urayibonye none ko na satura amabafure yaga umwanya wose umengarakanye n'ahatwenga yatwenga yatwenga nk'uko umenga nyene bana karimwo urumva ariko ikibazo gice kigaruka ku barindi y'abarundi gute bemera kuja kuri affiche bakaja gutegera abarindi ku gace indege bakaza muri show bazi ko batarahabwa amafaranga kwa kwisuzuguza rero kwa kundi ko kutimenya aja mu press conference nta muntu azokaguha kandi uzi yuko uwo muri kumwe we yaje inoti y'agaciro nta muntu azokaguha mbo gusa ku ruhande rwa Farious bro je ndi jamangu sana nakwese n'amastati rom n'umuntu novuga yuko afise love kuntu arase love kuntu bro nkabajya ba Medi ba TheBen n'abana bamaze kumwibwira bonyene yuko bamukunda ngira urabibonye iyo hataba Farious ntibari kuririmba ni wasanga bariko baririmba ibintu bitari byo kuko niwe yagiye arabarespira uko bo akaraba nk'umupetsi nk'ujya avuga ati reka nje kumwakira mbo nize nibisanzwe mugabo sinumva ndugwe Big Farious nk'igihe amaze mu muziki yuko yo bakiri ku rwego rwo guhendwa bro bakamuhenda ngo turaza guha amafaranga ngo mu nyuma ntibayamuhe ivyo bintu why bimeze gute
kujya rero ni kwisuzuguza ni babahaye abo kujya nabo nyene baba kujya babahaye nabajya abandi nabo nyene babahaye abo bayakubite ku mufuko bayakoresha ivyaba ama projet yabo nabo bashayininge man umustar ategerezwa kwambara impuzu zizimvye umustar ategerezwa kwambara amarora azimvye umustar ategerezwa kuba afite telefone zimvye umustar ategerezwa kugendera mu modoka izimvye urumva nivyo ubona nyene aba ba Harmonize ba Diamond nibwo buzima baba bayemo n'abantu bose bagacatangura kuza barabaha agaciro bavuga ati uriya mushikira gute ha Diamond bageze urwego rwaho bagendera mu modoka yabo n'ababounce modoka zabo ariko ngaha mu Burundi no mu bounce sanga ari umujama wiwe nyene bivuganiye ukuntu twacomotse man twagiye wewe bana nuko mbere tuwe bafata agataxi turagusanga hariya kubera imodoka iruzuye ambiga kutajya kuri stage kwa Big Farious ntubona yuko ijya ntuze yorganize igiteramo ntubona yuko niyo organize kindi giteramo niyo organize kindi giteramo hari abantu bazocita bave cyangwa ku ruhande rw'abasani abarundi barajya show bro abarundi basanze bimere nk'abaganda ebana barajya show ntubabwira ivyonya y'abana bakire kumva ahantu byacitse gusa baragenda ahubwo wewe mbaza ati gute abaririmbyi bo ngaha mu Burundi bemera yuko ivyo biteramo navyo nyene bikaba batarimwo canke nkabo baba organize ivyo biteramo kubera iki batabaha agaciro kandi bari mu gihugu cabo ariko hanini biva ku baririmbyi gute kuko umuririmbyi nakuntu ashobora kujya kuvuga cy'indege azi ko ntarari akaza muri show akaja muri press conference zibiri azi ko atarariho amafaranga bana irabasha je naramanitse amaboko je nibereye mu bindi byiwanje nivyo ninagera naho yaho shaka gusubira mu music neza music yabujyanye ntugire bro ngo umuntu ngo arayivamo ngo burundu urashobora kuba music utari kuririmba mugo gasanga uri umupro uri umuntu uzeya uri nk'utunganya ibiteramo turana amafaranga tuwe baka boss bro kujye bwaho je shobora gutora abaririmbyi nkabwiye ati okay nuku dukore gute mugabo nuko nabanje guca muri music nabanje guca muri music nkamenya agaciro ka music niki nawe uzobura urubosi watanguye gwidandariza intuze ya ibiharage gwidandariza intuze ya ubufu bw'ubududu hama akagenda aratembera akagenda agatera imbere mu nyuma akawumugwiza atunga yarabonye ubududu n'ibiharage n'ibishimbo nyene vyunguka akaza gufata muri nyuma akaramutera ngo miliyoni 100 ngo amajana 2 ni nk'akamari twe bijya bijamwe abantu baba barawigeze abawigeze bro kabisa sasa Jay bega ibura telefone ya TheBen nk'umuntu wari uri mu show navuga yuko ni ibintu biko bavugisha abantu amajambo menshi bamwe bakavuga yuko phone ngo ni satbi yayivye abandi bakavuga yuko iphone ni Rinoji yayivye abandi bakavuga ati iphone ya TheBen ni Ben Nice umuceri wa satbi yayitwaye bega nk'umuntu wari uhari phone ya TheBen ugejeje kwanaliza phone ya TheBen uraza ko bayatoye nde nababwiye bazobasuzugurira mwibi bisagara bazobamarira mwibi bisagara usange niba abantu n'agaciro kabo bagena bana umugabo je namaze kubona ntubona nk'ibyo by'itelefone kuravuga nubwo tarabijana induraza kora nk'ibinyamakuru byo mu Rwanda biza kwibanda kuri babasani bacu kubera bavuga ati nakare bahembwa amahera maki barakenye nibo batwaye telefone man nta sat bio kwiba telefone cyanke Farious kirese nka Rinoji manu yanirije nani yavuze ko muri gen adapfe byati muri gen natinya gutera muri gen ntiyishura n'inzu muri gen ebana bari legend nyene muri legend ntagura n'inzoga muri gen ebana arapapura yo nagatwara ko Rinoji hajya iki yo nakajana arazi inde Rinoji atwari Rinoji none izo phone muri ko muravuga yo itwara amani ubwo je sinibaza yuko Karume yo twara phone sinaza ko Bernice yo twara phone sinaza ko Big Farious yo twara phone ujya we banze babe baramuvuye ubona yo twara telefone muri bantu bari hajya bari kuri na post basi yantuze ya Mukombozi uramaze kubona warabonye stati yiwe yes Mukombozi yandi savuga ati umuntu mutoya yari muri bo ni washobora kuba yatwaye telefone ya TheBen sasa umuntu yari kuri table imwe na TheBen mutoya muri bo yari Rinoji Regent aho yavuze yuko rero ati Rinoji
niwe yivya telefone ya TheBen kuko niwe mutoya yari muri bo. Ni nawe legend man, ni nawe legend yaravyivugiye. Yavuze legend bugiye yashase hajya legend yashase kuvuga nibijya nyene. Legend ntatinya rasta. Ntatinya. Cyane mugabo kurundi ruhande kurundi ruhande nantuze na TheBen yarayerereye sana. TheBen yarayerereye sana. Mbona ubwo bavuga ngo yasize kuri table. Abademu w'abarundi nabone atari abarundi kazi bacu. Bari ukuntu baguma musama bamugira iki bamwisomesha. Ala ino kubafana burya harabaye mu ikosa bro. Nabonye ukuntu TheBen yari kararirimba ariko aririmba bajya batemu buzuye sana nkuko bariko baramukamera cyashaka afate phone y'umudemu. Sinzi ko wakabonye neza. Y'umudemu yari hajya ngo ayitore kubera akaramukamera wenyene yikamereye igire selfie nkuko ubunya kuri stage acamuhereza aka video. Wallahi baba demu bacu namba yari yibaza ngo agira musabe nimero. Rege yaciye akuramo muri kamera acashira muri ntuze none nibera amaso yanje guca acashira muri ntuze acashira muri diapo ijya ntuze hajya wandika nimero acaramuha. Arafyonda bwira arabiko aronka kamera TheBen arabura mana acarayimusubiza yibaza yawe yarazi ko umudemu we yarazi yuko agira maki nomero. Acashira hajya amushire kinime agira amushire mu nimero ziwe. Donc TheBen amwase telefone kugira ishire mu nimero ziwe. Umudemu yaciye abashapa bakuye muri kamera ababuzi imbwa n'imbwebwe arabuza ka video. Uzabirane neza niho narindi urumva. Bo so rego kuvyo telefone warakura vuga. Bro ni hatari ariko biriko biravugwa. Ni hatari n'abakameramani mwari nyuma ariko abakameramani Jay murumye Kamanda Jay harimo abakameramani ariko bavuga ko telefone yaburiye kuri table kuko kijya giteramo cyari VIP kwanza wibuke. Cyari VIP rero nico kintu kidatahuritse kungene telefone ya TheBen iburira mu giteramo kiri VIP nkakujya atabantu basanzwe bacane bagiyeyo kandi bikavuga yuko telefone ya TheBen yoba yaburiye kuri table imwe. TheBen yaricaye ko table ya TheBen yaricaye ko Satbi Ben Nice na Rinoji na Big Farias nuko kabisa nibo bari bicaranye mugabo muri abo bantu bari bicaye kuri table harimo n'umugore wa TheBen. Rujya rupeti nago gwa TheBen gwaramaze kubura unyamerika rurijya jara gwaje bujumbura kweri agashira telefone kuri table. Ariko kubera yavuga ati ndi kumwe n'abasani yari yabacungishije bara abantu zabiye bara zijyane neza baradusuzuguranye ugasanga umuntu agucungishije ibintu vyiwe. None urabona yuko nka Farias yo cunga telefone ya TheBen canke nuze ya Bernas canke Satbi yo cunga telefone ya TheBen kujye bwahoza nk'umuntu akamuhamagara bro ngo ikintu tuvugana ngo ndagurira akantu ngo tuvugane canke hakazana harimo n'abanyacubahiro bro bifitiye amafaranga ba yabo ugasanga nka Farias arabonye umuntu yuba agiye kumuramutsa hariya nakujyanye n'umugore wa TheBen yayivuye iruhande yigira kuramutsa namba rimere wiwe namba rimere wa ntuze ujya mu dada wundi bari kumwe w'umunyarwanda sinzi umumere kwanza umenga nimere wa Pamela nyene yari hajya urumva agenda kumuramutsa n'abagenzi biwe avaje nabona yuko Satbi canke Big Farias ariyo camucungira ibintu vyiwe telefone ya TheBen niyo camucungira nivyane byo kwijajarangura umunyamerika gushize ngo ibintu ngaha ngo nta na kimwe abarundi ngo baramwakiriye ngo bagiye baratera induru ngo mu barabara ngo bagira iki ngo baramukunze cyane ngo baramukunze kubari jene ari nivyo gukundana ngaha ngo kurazana ngo byo gukundana kujya bwaho bogucungira ahubwo hari hasigaye yuko baza baramuteru barasigaye ko baza baramuterura rero bamujyane no muri dushe bagira iki oya waje umunyamujubuzi yuko we waje muri show waje gukorera amafaranga na menshi kwanza yaza ko hajya bariko bararyoherwa bamukubisa ama miliyoni jana ngahe nabo nyine ngira atani miliyoni 30 babahaye uvuga reko ariyo mpamvu banguvye telefone oya nta phone ivyo vy'ifone kuvuga ngo bare nk'ivyo rero abantu bamabibwe Farias yaraje ngoza arakubitwa ama telefone be n'umugore wiwe barataha urumva bamagiye ahantu ariko Kamanda je nturi kuranyumva neza kwibwa telefone kwa TheBen wait gato kwibwa telefone ya TheBen biratahuritse kwibwa nibisanzwe ariko ikintu abantu benshi batari ko baratahura bega abantu bari bicaye na TheBen kuri table yari kumwe n'abasani bagenzi biwe harimo ba FIZZO ba Satbi ba Ben Nice ba Rinoji yari table iri kwa bastari gusa bega mu bantu bari bicaranye telefone yibwe nani none radio cyangwa telefone ya TheBen yatwawe nani ndakubazi
ushaka ndakwemerere ndakubwira yuko ari Farious yatwaye telefone ya TheBen. Ushaka ndakubwira yuko ari ntuze ya Satbi yatwaye telefone ya TheBen. Ariko rero hari ikintu kimwe kidatawuritse neza Kamanda J. Ari uvuga ati Legend ntaruka ati Legend yo itwara Legend nayo turazi ko ari Rinoji. Hari ibintu biko biravugisha abantu rero bavuga yuko ati Satbi Farious barashobora kwitekerera ko bivanye nuko batahawe amafaranga yose mu giteramo kugira ngo buzurize ikinogo babataye mu cyo batahawe amahera. Nakubwiye nivyo biriko biravugwa. Nakubwiye Big Farious. Big Farious numune kujya akasha bazuzu bageka kanatemberana hajya bafise nk'izi poro guca tuzuye agafungo je turamaze kwicara turamaze gutemberana ahantu hatari hake aho Farious ubura mushize pembeni mugabo braza je bivanye n'aka video mwabantu mwe ndiko ndabona kayo karasirikira ka very nice man umuntu ni munini umuntu mugari abanyarwanda nibo bavuze umuntu mugari urumva bashaka kubona mbo Farious ntuze ya Satbi niyo mutuma ngwa mu gifone mugabo very nice nawe nyine ni muri Legend kazi hujyanya ebana barakwereka neza n'ukuntu yayito uze kurondera ka video bro barakwereka neza ukuntu yayitoye ashareshira amabere mbo sinzi namba yari yiwe azobivugisha ukuri yamba ari telefone yari yashize imbere mugabo biri kurabiraba neza radio ebana itelefone muri very nice kandi bica bikurikirana n'umuryango wose ebana na satura amabafu ebana nawe nyine bicaye mu kwika namba satura amabafu rero yambwiye ati bana akagotwa gatoye ipamera ebana ucukubita kantu ico bitwa mukono wa jasho ujya ni mukono wa jasho mwana abana bo mukanyosha reka kanbafyina nibafyina abana bo mukanyosha urumva kera ngo abanyakamenge ngo abanyakinama ubu kanyosha zamusaga no haraba Legend kazi kandi bajya bademo man bajya naba snitch ni ninja na keseri zazi nizimesha bandi bangu mu Rwanda babitwa ngwiki aba marine naba marine mba uvuga ati hamwe byo bari Benasi yayitoye nkuko biriko biraboneka ku video niriho aka video kariho burya Rinoji naho umuntu aguma muvuga cyane urumva uri kurabira Rinoji mubisanzwe iyo umuntu ari muto nka kugene ntuze yabivuze mu kombozi kenshi baramikeka mugabo eba bacunge neza very nice kandi very nice ntunde kwisuzuguza wezaniyo telefone y'abandi urabuyishiye uyihe nk'umuntu nyene guta quelque part yizwe ko baciye bayitora nk'ahantu uraba ahantu yiteje ucu naho wabwira radio tone cugenda hagiye uyitoro ucerekana ko wayitoye nk'ahantu nkikiziga batoye hano kubarabara umuvuga ati rero bivanye n'aka video hamwe vyoshika ati na sad video buja flavor sad video tegeza kumuzana nta uzi impamvu aje no kumubwira ati abantu ukabona yagoswe satura amabavu neso munyambuzi sumuropozi none ropoa yaba nivyo ushaka ariko rero hari commentaire navuga yuko iki yabwisha abantu amajambo menshi yabonetse yanditswe n'ikinyamakuru gikomeye ndavuga Akezanet abona yuko bakoze commentaire muri post yakozwe na Satbi bamdika ati Satbi ngo tana telefone y'abandi ahubwo byanditswe na Akezanet mbega ico kinacho ivuga bya bindi byo gusuzugura iminsi yose wamusuzugura umuntu iminsi yose wamusuzugura umuntu umusuzugura no mu bintu byinshi ugasanga urukura mushirako n'ibintu ngira atari ivyo canke none na Satbi yo kwiba telefone kujya kuntu bumva ngo umuropozi ngo ubuzima yiciriyemo mani nta muntu atagira kahisi kandi nta muntu atagira kazoza uraba muri kahise mugo akagera igihe ukiyubaha freshman kwanza nka iPhone nk'umuntu yayimwivye namba ariko ni kubera nyene bajya basana usanga mu telefone yabo harimo ibintu amabanga indirimbo ku ruhande rumwe byo nashoboka nyene ugasanga bagiye gukura amajya amasonge bakazoyakora ukundi canke mabanga ibintu nk'ivyo nayo ubundi iPhone bro barayiba iPhone ariko ni telefone dakunda kwibwa naho uyiba urafatwa tu ubitunze naho ubitunze mu nzu ubitunze nk'ibuye naco uyikoresha ugishiramo sim card za gusaba bagu telefone hari naka video reka ariko karavugisha abantu nakabonye nashobora gutora telefone yiwe nashobora gutora telefone yiwe very nice ngo yishize ngo mu mabera mani nk'abafanzi mwe b'umuziki w'u Burundi nk'abafanzi mwe b'umuziki w'u Burundi
nse muraraba namwe ku ruhande rumwe rumwe muze muri yubaha mubahishe n'ivyanyu je sinumva Bernice uburyo yotora ebana agacashira ngo telefone iPhone 14 agacashira mu ntuze agacashira mu mabere Bernice agacashira mu mabere Iriko yavuga reko agacashira mu mabere Iriko yavuga reko ijya telefone yashize Bernice yatoye ngo ari ya TheBen ya mugabo rero ku rundi ruhande se none TheBen canke ni kubera bamuduye nyene bayitwaye sindabona abivuga sindabona ya postinze sindabona n'umugore we agenda akunda kumukurikirana sana Pamela akwereka ariko enjoy ngahe Bujumbura avuga ati ahubwo numva ntohava ngahe Bujumbura araryoshe vyatari nagiye muri commentaire abarundi nabona ba legend ngo ahubwo ngo nako kiwawe ngo turagakene ngo guma ngaho nyene ngo agaki ngaho ga telefone kiwa niko baciye bamubwira muri commentaire urabona commentaire Pamela ya postinze Bujumbura hanjoye sana numva ntahava ibintu nk'ibyo tuja muri commentaire ho mutipe umwaca rakoroka iniga kezeriti ahubwo guma ngaho nyene turakurindiriye nako turagashaka aga telefone ka Pamela nako baragakene nako turagashaka abarundi ge sibiri nyuma cyama telefone bafise bari telefone ngo biramara majeras ikintu kibabaje ni kimwe hari abanyamakuru bo mu Rwanda biramara maje rindira abanyarwanda uzokumva bo bose bya bindi byanyu mwe mufyina mu bana ba Bruce Melody bagirare z'abantu ba Medi bagirare z'abantu ugasanga ntaco mubavuze ko bo rindira uzokumva ibisuma n'abarundi gose ibiki ibintu nk'ivyo zobora byumva rindira gwafata amavuta uzokumva Shaisho ya TheBen vraiment bakoze wa Doi TV ni ibintu novuga yuko then umwanya umwe n'agasuzuguro ku barundi n'agasuzuguro nyene rasta kuko ntago bitahuritse kungene umuririmbyi yoza guhasho abantu abaririmbyi gice kuri table imwe n'abaririmbyi ugaca usanga then telefone irabuze TheBen yari icaranye na Satbi yashe na TheBen yari icaranye na Bernice yari icaranye na Pamela yari icaranye na Big Farious yari icaranye na Linoji bari kuri table imwe akaba ariho haza kubura telefone ya TheBen bana Linoji yo ijya kabisa Linoji buje si umunyakanza iwanyu ni mwiza abanyakaya ntimwizi kubumesha Linoji hajya nawe abayikeneye basiye abayikeneye nawe burya nawe ntugire ngo ayirose ngo iPhone 14 ngo yo mugwa nabi muri jendi wacu reka umuvuga ko Linoji kabisa ebana urumva reba arabe neza kuri Linoji nta muntu bari ku undi yo yari wenye mugo Kenspi nawe nyene yari kumwe na nuze Kenspi gusa ntago yari kuri rya table ntago yabonetse kuri rya table rero nibo imupasi Kenspi ari ndayimupasi ari ndamupasi la Kenspi ya telefone ya TheBen na banyina jewe bana kurande guiwanje je kurande guiwanje vraiment nisanzwe kwibwa kwanza TheBen ataruvyo nk'ibi by'amabanga biri mu jya no munyamerika nka iPhone 14 igura miliyoni igura ntuze igura $2500 yo nayo mwavuganye fresh nawe ubwika imusaba kamubwira ati bro kabisa jeyo radio sindigira ntunga iPhone ubwo nubashaka kuyitunga TheBen we kugabira bro bajya bapeti bararenganye bakora amadiri menshi ari muri Amerika bafisa amazu hariya za Amerika bana n'ababosi gusa nyene usanga nk'ubwo nk'ivyo bintu by'amabanga izo songs ziwe ibintu nk'ivyo niyo mpamvu urona nta nico yigeza bivuga ko nta n'umugore we nta nico yigeza bivuga ko ni ibintu bisanzwe gusa n'uwayitwaye ko bari kwisuzuguza nyene ko bari kwisuzuguza arasa ego ebana kamonda J yama ndagushimira brother ebana fresh sana ebana big up sana brother wagwan abakoze kuduha ikiganiro bro akajambo kanyuma turangize man bo Jenny toi Commander J ambassadeur le véritable 5000 de pouvoir américain PDG de la capitale Bogart de la saison radio Nenda gwerukana kera bro ebana bless man yeah man mubahwe bakunzi ba Loy TV mubagirira ama subscribe ariko babwira uwivya telefone ya TheBen ayitsane telefone man uwivya phone ya TheBen ayitsane kagi peti yangu umuntu uzi ko yagiye phone ya TheBen uyizane ureke ayitapikagi areke gusuzugura legend niyo igarura hagage yagiye ntangiye gusuzugura kara igarura ngirike reka gusuzuguza abarundi reka gusuzuguza abarimvyi b'abarundi umuntu uzi ko yagiye telefone ya TheBen uyizane
uyizane. Yes, bakuzi wa TV reka ndabwira ati big up sana wewe kwikira kino kiganiro. Twari kumwe na Kamanda J novuga yuko umuntu azi byinshi mu muziki w'Uburundi, yakoranye indirimbo nyinshi na ba Steven Sogo, azi umuziki cyane, yatubwiye byinshi muntu byaranze igitaramo cha TheBen ibitagenze neza, uko abaririmbyi bahamagawe nabi kuri stage, ndavuga ba Satbi ahamagawe na Mipro, ahamagagwa mu buryo atari bwo, ati umuririmbyi akwiye guhamagagwa guca nk'umuririmbyi yakoze amateka, ahamagagwa guca kuri stage. Reka ndakubwira ati big up sana, we love you so much. My name is Radio, this is Loy TV. Kuri kamera wari kumena Elfred Karfu, tubabwiza kuri show Loy TV, we love you so much. Bombastic. Fone ya TheBen muyizane bro, wagwan.